شاف من لون موشر رشدي والتشينة من الأطلة اللي تهمشنش. Þegar ég vaknaði morgun, þá fannst mér ég þurfa að hvetja þið til þess að opna fyrir undirmeðvitundina. Samkvæmt skýrslum lögreglu hefur ofbeldi meðal ungmenna verið vaxandi vandamál á Íslandi. Vitum við raunverulega hvað er í gangi í lífi barnan okkar? Hey, tjekkja á þessu. Ertu í grunni sjónfónu sem var ráðist á? Sjá þetta grei. Hverju eru þið? Shit. Það eru vinir minn. Hvernig vissir að þú eru að koma? Ertu skyggn? Mamma. Komstu til mér í draumi í nótt? Senni koma aftur heim. Gera eitthvað við þig að systirinu. Sumt er ekki okkar til að hafa áhrif á. Ég reyndi alltaf vinum mína. En það kom risastór örn og tók mig á loft. Einu sinni dreymdi mig að ég var með vinum mínum.